Effrod trymas i dan i fan hyn a Dafydd y beirniad wedi tynnu nhw fewn i'w llinell a wedi mynd am yr Heffer dryman y dosbarth yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Yndi, rhif 36, 720, ia Ifan? Ie, 720 kilo. A mae yn Heffer. Mae'n cario dda i'r chwarter ôl, ynddi. Mae yna hyd yn hon yn Oes, man. Oes. A hon yn mynd i fod yn Heffer berig, dwi'n meddwl. Yn y ffair eleni. Mae'n Heffer reit sweet y fynd, ynddi. Ydy, pen bach pert o fo'n does. Ynddi. A mae yna Heffer wedi nôl lan y bydder yn y trydydd safle, yn perchen i Dylan a Elen Davies. Baby Bell, mae hon wedi cael llwyddiannau yn barod eleni. Ac yn yr ail safle ar hyn o bryd, dwi'n mynd gweld y rhif ar hyn o bryd. 28, mae yna Heffer o Aberhonddu, Ebony Girl. Ma ti'n neud i benderfyniad o fi. Ond ar hyn o bryd, a dyna ni'r penderfyniad wedi wneud. Read all about it. Wedi cipio'r garden goch yn y dosbarth yma, yr Heffer dryma yn y dosbarth. A fyddwch chi'n darllen am lwyddiannau hon am spel, dwi'n meddwl. Mae hon yn mynd i fod yn Heffer berig iawn yn y ffair eleni. Dafydd, wyt ti'n cytuno? Yndi, a fydd hi'n ddiddorol iawn bod yma fory yn yr arwerthiant yn bydd. O, bydd. Bydd yna brisio da yma, dwi'n siŵr. O, dyna ni felly. Dyna gau pen y mwdwl ar y dosbarth bach yma. Ond pidwch mynd rhy bell. Mae yna Heffrod o Darw Limousin ar y ffordd. Dafydd, diolch yn fawr i ti. Diolch i ti, diolch yn fawr.